lai, aman hong mi uh suai ci ni maw, hong mi uh suai in ah tua dan a om khawm, hong om, mi vom te maw, hong om khawmpih in ah tua ciang a, aman, man ciang a, aman palik teng sam ziau ve maw, tua ciang a, tua nu in ah palik teng sam ciang a, hong buan ci dan a maw, hong kaito ziau in ah, tua ciang a aman tul 35 nong piak a leh, na mu hong khak tong nong ci, hong pia zo kei ni. A Mang lai, Mangpau zong thei lo maw, tua laitak a. Tua dan a ka hun, kei nuntakna maw, hi tak a kong tette kha nop maw, bang hiam cih leh, hi tak a, sanggamte maw te. No a te, kei mu tawh ton leng cian leng maw, tette le bi si te le. Tua laitak a, bangzah tak a khangsa kiam maw te. Kimaizum lua, tua pan a zu zong kingawl zo lo maw. Tua ciang a, ka kikholhpih ka lawm ka it mahmah ten bang ci hiam cih leh, Tuangpu, nang maw, bang ci a, thang ta ci a, ya, sanggamte maw te, no zong hi dan a i piang ciang a maw te, mite na hong kinawl khin na ya. Kinawl khin maw te. Ki-it lo innkuanpih ka sanggamte zong bang ci hiam cih leh, ka u in zong maw, Thang Ngam Tuang ci ka min piang. Sanggam pan kong phiat hi ci e maw. Ka sanggam pan kong phiat hi. Nang tawh innkuanpih ah zong, a innkuanpih zong a kibuai hi kei, a hiang khatvei ciang a, mate, i haksatnate lawmte na, u aw, nau aw, mate, tua ci a, patau keu, lung patau keu ci dan a hong ki-api khong hi leh, ki-ut e, a hiang haksatna, i buaina i tawh ciang a mate, i lawm i gual i kim i pamte na, na tua ci ven, na tua ci ven, na tua ci ven, hong kawk ziahziah ciang a mate, i khansa zo lo. Ni khat ni ciang a, kei mu pen mate, bang ci hiam cih leh, kum 20 maw, kum 30 maw thong kiding. Tua ciang a kei tua laitak a kum 25 ka ciang a, ka tua ciang a kum 55 ciang a, ciah pan ding ci hi sa het lo e maw. Ai ma la hi pe lo in a, a hiang Mangpau i theih loh teng tawh maw le kipum tuak kei e maw. Tua ciang a, i zukham khong ciang a, Pasian thu hong i gen ciang a, hong kigen ciang a, kithei lo e mate. Ti de, lama piu ne, hi ziau e. Ti de, lama piu ne. Kithei e maw. Kei zong, zu, biakinn khong a e, ko lam a, drum khong tum thei e, siam lo hang maw. Bass khong tum thei, guitar khong tum thei, ka ciang a, a ve ciang a, ma sa kang ciang a, biakinn tum ma khong a, tawm khat khong dawng bu thei e maw. Tua dan teng tawh, i dan a, bo wa, cin le maw. Tua dan a pai toto in a. Hun khat ni ciang a, tua dan a hong piang ciang a, ka lawm ka it ka gualte maw, tua ten hong taisan ta. Kei lah mi kiang a bang ci dia, tua laitak a kong lawmte tawh mi, mate, mi sagih khong om khawm ka hi uh a. Tua tak a om kei leng kei om nang om lo maw. Tua le ka vai teng tawh lawyer kisam maw, sum kisam. Tua dan teng tawh kong ciang a, hong huh ding om lo. Tua ciang a, kei le kei kigui awk sawm ta. Bang hiam cih leh, ka nuntakna mial lo ta. Mate, ka nuntakna mial lo a, ka u ka nau ten zong, nang sanggam a zong kituat nawn lo ci maw. Ka lawm ka gual ten zong, yau, me, a yet tang ma ka mu, ci ciau e, hong kideih nawn lo, hong kinawl khin semsem. Tua ciang a, i lawm i gual ten hong kikawkkawk ciang a, bang ci dia, kinungta nuam nawn lo maw. Zing ciang si leng ka vai siang ding. Zing ciang si leng ka vai siang ding. Na, i pai ciang nang hi na na. Kawm a ki-en nuam nawn lo e. Kihai dedek e maw. Kisi nuam ta e. Zing ciang si leng siang ding. Zing ciang si leng siang ding. A hiang kawm a ki-en gen ngam lo maw. Tua dan teng tawh om in a, lawmpa khat in a, ka lawm Tuang, Pumnu ka cih khat in maw. Tuang Pu, hih gospel mate, Sia Santu thugenna ngai veng ci. Siam peuhmah, Sia David la thugenna ngai veng ci. Ut, ut lo. Ei si na pingteng tawh maw, hihte tawh kisai kei ci. Ka cih nopna mate, nop i sak laitakin a mate, Pasian pen nei kisa hai ve. A hiang i sih ding ciang a mate, i neih loh lam pen 100% kithei hi ve. Tun, hi tak a zong, Pasian thu gen lang, Jesu gumpa hon bang, ka neu a ka sang hi kici ngei ngai maw. A hiang i sih ding ciang a, kei bang, tui thum vei bang kiphum kei ve. A ngah lo ding a ti cia ci e. A hiang, hih, i i sih ding taktak cianga mate i neih loh lam pen kipiangsa kithei maw. Tua cianga Sia San Tun ah bang thu gen hiam cih leh ni khat, a ni khatna maw, bang ci leh, call upon me the day of trouble. Mate, Salan a khan ci 50 a nge 15. Call upon me the day of trouble, I will deliver you and you shall glorify me. Tua cianga bang, ငါ့ကို bang ci a Kawl pau a, ငါ့ကို ခေါ်လော့ ငါထူးမည်။ အမူရောက်သည့်ကာလ၌ အမူရောက်သည့်ကာလ၌ ငါ့ကို ပဓာနပြုလော့။ ငါကယ်လွှတ်မည် mate. သင်သည်လည်း ငါ့ကို ချီးမွမ်းလိမ့်မည်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ Tua pen ka lungsim hong thi e. Kei haksat ciangin ka lawm ka gualte na hong taisan, ka u ka nau, ka nu ka pa, ka mel theihte na mate, reject, they reject me mate. Tua ya kei hong kimeisan nang mate, masute pen kei ka uai ve maw, ta un koi u, amau sum nei mahmah. Ci leng gen leng kuaman ina hong huh nuam nawn lo ve maw. Tua dan hi na, i haksatna cianga kuaman hong ki-en nawn lo. Ka u a yinte ten, ka u i yinte khawng ina ngon, unau pan kiphiat ci maw. A hiang lamdang ka sakna khat ah Pasian ina mate, အမူရောက်သည့်ကာလ၌ သင်ပျော်မှ ci lo ve maw. Hoih, na nopsak cianga hong ci lo na, te, အမူရောက်သည့်ကာလ၌ ငါ့ကို ပဓာနပြုလော့။ Hong sam in, keiman hong hun ding. Tua leh Pasian in hong sam in ci, ken koici sap ding ka hiam? Mate, ကျွန်တော် ဘယ်လိုမျိုး ခေါ်ရမလဲ ဘုရားကို။ ကျွန်တော် ဆုတောင်းဖူးပါတယ်။ ဘုရားကျောင်းလည်း သွားဖူးပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခါမှ အဲ့လိုမျိုး အသံလည်း မကြားဖူးဘူး။ ဟုတ်လား။ A za, a aw za ngei lo. A hiang koici sap ding. Tua leh ka sungah maw, tua, ka sungah khat hong ki, bang ci a, တစ်ခုခု လှုပ်ရှားလာတယ်။ Mate, na khat hong kikhel ina maw. Tua ciang zing ciang ngai leuleu, ka ngai leuleu leh bang za ka hiam cih leh, Jeremiah အခန်းကြီး 29 ငယ် 13 မှာ When you seek me, find me, share all of your heart, and I will found of you. Nang ken koici sap ding thei lo. Tua leh Pasian in hong sam in ci, ken koici sap ding thei lo. A zing ciang ka ngai leuleu leh, သင်ငါ့ကို ရှာသောအခါ mate, စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့နဲ့။ Pasian in amah ka zong nam amah hong thei e maw. Tua kammal hong pia lian. Tua pen Sia David la hi ci ve maw. Ka zak ciangah hong sim ning maw. Jeremiah အခန်းကြီး 29 ငယ် 13, 14 maw. ငါ့ကို ရှာသောအခါ စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့နှင့် ရှာလျှင် တွေ့ကြလိမ့်မည်။ Amen. Amen. Tua laitakah Pasian in ah na haksat ciang sam in, koici sap ding i theih loh laitakah mate, Pasian kammal tawh ငါ့ကို ရှာသောအခါ စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့နှင့် ရှာလျှင် ငါ့ကို တွေ့လိမ့်မည် ci. Ken lamdang sa lo e. Pasian in ah mate, Pasian in ah Lai Siangtho sungah Pasian kuaman mu ngei lo ci. Tua leh hi takah ငါ့ကို တွေ့လိမ့်မည် ci. Tua khit ciang 14 na, ငါသည်လည်း သင်တို့အတွေ့ကို ခံမည် ci. Oh, Pasian kimu thei maw? Tua leh kua hi a? A inn hong lamah kikhawmkhawm, i kikhopkhopte pen tun a taktak ciang a mawkna ping suak e maw? Kua hi a? Pasian kei ka kikhop, kei pen ka nu pen, ka nute pen UPC ven maw? UPC in ah kei pen Asia zong kikhawm. Ai cia, tong pan India ka tung a zong Asia kikhawm, ai cia, a vek a kikhawm ngai e. Tua teng tawh confuse mate. A vek a confuse mang in ah bang ci hiam cih leh, Pa, Tapa, Kha Siangtho, Mary, koi pen Pasian hi zaw hi? Kua kiang ngen ding ka hiam thei lo e. Tua leh kua na ci, a ni thum ni ciang a ngai leh, Sia San Tun thu ngen ngai. Ka ngai leh bang za ka hiam cih leh, John chapter 14:6 mate. Tua lai-ah bang ci a, Yesu, Jesus say, "I am the way, the truth, the life. No one come to the Father but by me." Jesu in, "Keimah lampi ka hi." Oh, Jesu maw Topa. Tua leh ken challenge kai ve. Jesu, Topa, nang Pasian taktak na hi leh mate. Ya, na kammal Jeremiah sungah hong kimu, hong mu ding hi teh ci nge ciang a. Kong muh leh ngum ning mate. Kong muh kei leh kei kigui ah na pai ta ning Topa. Tua leh စိတ် ဘယ်လိုရှာမလဲ၊ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ။ ဟုတ်တယ်မဟုတ်လား။ စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့နဲ့ ခေါ်လျှင် ငါ့ကိုတွေ့လိမ့်မည်ချေ။ တော်ကြ စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့နဲ့ ခေါ်တဲ့ နှစ်ပတ်လောက်။ ဟုတ်တယ်မဟုတ်လား။ နှစ်ပတ်လောက် Nisim a thu ngen kap den. Tua cianga ni khat ni cianga ka ihmutna mate. Ka ihmut laitaka hih kawmzawl maw, kawmzawl ah, ko ka lawmpa tawh ihmu khawm ka hi uh a, kawmzawl ah a tang veiva khat hong dawk e. Tua in ah ka min a hong sam maw. Tuangpu, tha law. သုံးခါခေါ်တယ်။ tuangpu ထတော့၊ ထတော့၊ ထတော့။ ကျွန်တော်လည်းထတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်အိပ်နေတာနော်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ဝိညာဉ်ထသွားတယ်။ ကျွန်တော်ထပြီးတော့ ဘာပြောလဲဆိုတော့ ဟာ ကိုယ်တော် ci kei ve. Bang ci dia, amah tawh mate. Ei piangthak, piangthak lo i cih hang, Pasian tawh i kimuh ciangah mate, i lungsim ah peace mate, ngimtecin om ngiat e. A yang ken a mel mu lo maw, tang pheu vau in ah, aman hong hopih e. Tuangpu, ထတော့။ ပြီးတော့ သူက ဘာပြောလဲဆိုတော့ ငါနင့်ကို နှုတ်ကပတ်တော်ပေးမယ်တဲ့။ Laisiangtho kammal maw hong pia ning, na ciamteh in ci. Tua leh kei tua laitaka, ei tama bua ဆိုတော့နော်၊ ဦးနှောက်ဉာဏ်မကောင်းတော့၊ ကိုယ်တော် ဦးနှောက်ဉာဏ်မကောင်းဘူး။ ဘောပင်ပေးပါ ကချင်တယ်။ ဘောပင် hong pia na. Tua laitaka ken Kawl lai sim thei lo, Kawl lai at thei lo, Zo lai at thei lo, Mangpau zong pau thei lo, at zong at thei lo. Tua ci leh, aman ah Salan maw, Tohtan Cian maw khat hong gen na ken zong ka at a leh nambat bel at e. Tua leh at thei lo ka ci, ko lo ka ci ka dak kik a leh amah mang e maw. Mang in ah tua ciangah a la cin ah tho in ah Laisiangtho a zing ciangah Pasian in ah Powerball nambat hong pia hi cin. Powerball va thu e. Experience nei nai lo ciang maw, Pasian tawh ka kimuh cih uh na maw. Pasian in ah Pasian kammal, Laisiangtho kammal hong piak pen en ah Powerball hong pia hi cin ah va thu kei uh. Pau lo. Pau lo. Pau tuan lo maw. Tua hi na, tua a kipan in ah mate Pasian in ah bang ci hiam cih leh ka sungah Laisiangtho duhna hong pia. Amen. Kawl lai sim thei lo. Sim, mi den a, i အခန်းကြီး 1 mate. Minute 5 hong a man pen ken nai khat a sim. Nai khat sung sim e, salong pau ciatciat. A yang, bang ci hiam cih leh duh kei e maw. Kikhawl thei lo. Lawmpa bang in ah, zan nai thum thum ciang bang sim ka ciang, nasep ka ciah ciang, zan nai thum thum. Lawmpa in ah, hong nawngkaisa zezen maw. Pai, pai hiau hong ci e. Khatvei ciang dialect book khong ah va sim thei, khatvei ciang ah a nuan book khong ah va sim thei. Tomtom a sawtsawn a ciang ah ka teltel ciang ah, ka sim khempeuh mate, ka mittui hong luangluang. Amen. Tua ciang ah bang ci hiam, ci hiam cih leh, tua zawh sawt lo mate, lawmte camp khong pai ziazia hi ve. Kei zong pai nuam e, tua laitak a kei a pen, thong pan a mate, bond, bail bond ahih ciang mate, hih tak a GPS kikoih e maw. Koimah kipai thei lo ahih ciang a, tua leh ken zong, Topa, kei zong mate, mite bang a Laisiangtho mate, i English mate, za nuam ing Topa, en phone bek, phone tawh i ngaihngaih pen mate, lettuai mate, za nuam ing. ယုံကြည်ခြင်းသည် ကြားနာခြင်းဖြစ်သည် ci mate. Faith come by hearing, hearing the word of God mate. ယုံကြည်ခြင်းသည် ကြားနာခြင်း, Topa ken nang hong sang nuam ing maw. Ko kiangah siate, ka inn ah ci ka hi ve, midang inn ah hi leh kei pai thei lo ding ka hih ciang a, ka inn ah siate nong puak thei diam ka ci ve. Tua zawh a sawt lo a maw. Yoyo lei ve su tau na. Tua zawh a sawt lo, ni thum ni ciang a mate, hih tak a hih Tulsa a om maw. Bang ci dia, hih siamah Khen Sam Lute pawl a, i English sia maw, Sia Sam Yet te. Tua laitak a pen amah sia khong thei lo ka hi ve. Gawng kheukheu in ah amau lawmte thum hong pai in ah amau thum ka inn ah hong tung in ah, thu hong hilh e, Pasian thu hong hilh ci in ah, a zing ciang nasep san e. A zing ciang ka nasep laitak a Pasian in ah ka sungah bang hong gen hiam cih leh, tu mah a ni thum lai ah maw, na sap, Pasian in ah hong puak ka inn ah ci ka tel lian ciang ah, ka laisai Topa, kong sap mate, na hong pia takpi maw, lamdang si ciah ci in ah, tua ni, tua siapa kiang maw, ka gen a leh, tua ciang ah siapa in ah, Pasian kammal tawm khat hong gen pen ka zakzak sa mah hi vaw. Aya, ka bil kihong geu. Mate, Second Corinthians sungah bang ci hiam cih leh, the Holy Spirit make you understand to the Lord Jesus Christ. Mate, hih Kha Siangtho hang bekin ah Jesu pen ka Topa hi cih i tel theihna mate, Kha Siangtho in ah hong hong kei leh mate, i zakzak hang kihong vet lo hi ei. Mate, kum pawlkhatte bang 10 vei kibaptaih kei hang, ngah tuan lo. Kha Siangtho. Tua bang teng tawh Kha Siangtho in ah kihong ciangah ka nuntakna mong kikhel. Tua ciangah nuam bangci a Jesu ka ngah, bangci a kei tin cin mate, gupkhiatna ka ngah zia dan kong tetti khanna hi na maw. Tua zawh a sawt lo a bang ngah hiam cih leuleu leh maw. 2017 a ka nasep ka pai laitakin ah, ka phone ah Lai Siangtho en kai ve. Tua ka et leh bang mu hiam cih leh, Genesis chapter 1 sungah, chapter 1, verse 2 to 4 maw. Khan nge 2 pana 4 ciang sim ning maw. မြေကြီးသည် အဆင့်သဏ္ဌာန်မရှိ၊ လွတ်လပ်လဟပ်ဖြစ်၏။ နက်နဲရာအရပ်ကို မှောင်မိုက်ဖုံးလွှမ်း၍၊ ဘုရားသခင်၏ ဝိညာဉ်တော်သည် ရေမျက်နှာပြင်ပေါ်မှာ လှုပ်ရှားတော်မူ၏။ ဘုရားသခင်ကလည်း၊ အလင်းဖြစ်စေဟု အမိန့်တော်ရှိ၍ အလင်းဖြစ်လေ၏။ ထိုအလင်းကောင်းသည်ကို ဘုရားသခင်မြင်၍၊ အလင်းနှင့် မှောင်မိုက်ကို ပိုင်းခြားခွဲထားတော်မူ၏။ Tua pen ka sim ciangah, hih pen mate, van le leitung a bawlna hi ve. A hiang ka sungah Sia Mung Tawng cih dan leh, kilik a cih khat maw. Kilik a cih khat om in ah, a hiang a khiatna thei nai lo. Tua leh thu ngen ah, Topa bang hiam nong gen nop maw? Bang hiam nong gen nop ci. Tua mah a zong Pasian tawh mate, relationship i hih ciangah, Pasian in ah mate, hih Lai Siangtho i sim ciangah hong phunciat mate, om zel e. Tua pen kithei hiam maw? A hiang tua ni ciangah a khiatna thei lo kai ve. Topa bang hiam a khiatna ci dong in ah, ya ka lawm, Mangpu ka ci maw, Sia Mangpu, Phualpi a zi Kawl ah maw. Tuate ya, ko kiho zel ci na. Ka dot leh man hong thei lo. Tua leh keng thu ngen. Ni nih sung thu ngen, Topa a khiatna hong gen in. Mate, tua dan a ka dotdot leh, ni nih khit ciangah Pasian in ah bang hong gen hiam cih leh mate, hih pen kei tette hong genna hi ve. Kei nuntakna maw. မြေကြီးသည် အဆင့်သဏ္ဌာန်မရှိ၊ မြေကြီး a cih ciangah, hih kei pumpi mate, ka nuntakna. မြေကြီး a khiatna, tua dan a siate a gen zong za ngei lo kai ve. Pasian in ah Kha Siangtho hong hon ciangah maw, aw, hih kei nuntakna maw. မြေကြီးသည် အဆင့်သဏ္ဌာန်မရှိ၊ hun khat lai in ah mate, gilo a ka vakvai laitakin ah, ka vengte, ka paamte nangawn in ah, ya, Kam Niang tapa Thang Lam Tawng tawh kikhawl ken aw. Ka veng, tua, bang hiam cih leh, ka neu a kipan mate, mi, zan hong ki-awng leh pen kinuam e, deih tak delh in ah, ciang khong tawh sat gawp pong mawk e. Kisai lo lua maw. Tua ahih ciangah, zu nawn ding hong om loh ciangah, mi ak khawng gu thei e. Tua dan kisia lua ahih ciangah, hih takah zong, ka tun ciangah zong mate, i haksatna tuak ciangin ah mate, mite in ah i sum neih laitakin ah mate, nasep i neih laitakin ah, tuang pua, Sia Khai hong kici ziahziah ding. A hiang mite zat theih lo a na om ciang mate, ei lawm ci leh, ei, na pai phot aw, kici e. Tua dan mah maw ka nuntakna. ဒီမြေကြီးသည် အဆင့်သဏ္ဌာန်မရှိ၊ လွတ်လပ်လဟပ်ဖြစ်၏ ci. Kimanna khat zong nei vet lo. Mate, Sia San To na ci, ကျွန်တော်လူတွေ ကျွန်တော် ဖိနပ်တစ်ရံလောက်တောင် အဆင့်မရှိဘူး ci. Maw, bang hiam cih leh, phanat hi leh a siat ciang kipin thei, mi a sih ciang a bel kivui ziau hen maw. ရစရာမရှိဘူး mate. လွတ်လပ်လဟပ်ဖြစ်၏။ Ka nuntakna bang ci a, လွတ်လပ် a hawm viuviu. Bang ci a, နက်နဲရာအရပ်ကို မှောင်မိုက်ဖုံးလွှမ်း၍ mate. Ka nuntakna မှောင်မိုက် hih, dark bek hi lo mate. မှောင်မိုက် darkness ci mate, Mangpau in darkness. Mial cip e. Bang ci mial cip hiam cih leh, ka nuntakna bang ci hiam cih leh, Tuni si leng zingciang ka muh bei ding. Tuni si leng zingciang ka muh bei ding. Sihnopna mate, tua pen Satan i hong bangci a hong dalcipna maw. A mau mai pong lo hi. Mi a dingin ah kizat theihna om loh ciang mate. Bangzah tak ka nuntakna mial cip a mate. Tua hun laitakin ah ci, ဘုရားသခင် ၏ဝိညာဉ်တော်သည်. Amen. Tuang puma a lo lo sia dawh mu i. Amen. Halleluiah. Amen. Hi takah sanggamte zong no nuntakna mate, bangzah takah na mial zongin ah mate, tua laitakin ah Kha Siangtho in ah note nuntakna hong lawng hi ci mate. Pasian Jesu nungta hi, hiah om hi ci, teci hong pang nuam ing. Tua khit ciangin ka nuntakna, ဘုရားသခင် ဝိညာဉ်တော်သည် ရေမျက်နှာပြင်ပေါ်မှာ လှုပ်ရှားတော်မူ၏. Amen. Tuang pu nuntakna sungah Pasian na hong sem ahi ve. Na hong sep ciangin, tua ciang ဘုရားသခင်ကလည်း အလင်းဖြစ်စေ mate. Jesu in ah, Mate lian 5 sungah, "You are the light of the world." John sungah mate, "You are the light of the world." Hih အလင်းဖြစ်စေ mate, Pasian in ah khuavak tang mate, gupkhiatna hong pia, အလင်းဖြစ်စေ piangthak o. Hong cih ciang အမိန့်တော်ရှိ၍ အလင်းဖြစ်လေ၏. Mate, Kha Siangtho in ah hong lawng ciangin ah အလင်း, khuavak ka hih ciangin, tua ciangin bang ci hiam cih leh, ထိုအလင်းကောင်းသည်ကို. Amen. Hih ထိုအလင်းကောင်းသည်ကို bang, Khristian nuntakna mate. Tua zawh ka piangthak zawh kum 2 ciangin mate, oh, Pasian in ah ထိုအလင်းကောင်းသည်ကို မြင်၍ mate. Piangthak, aman mi tampi tak mate, အလင်းဖြစ်စေ, a mial kikte pen, အလင်းကောင်း cin lo ahi ve mate. အလင်းဖြစ်စေ cih ciangin, အလင်းကောင်းသည်ကို မြင်၍ ala, ka tuang pu gupkhiatna ka piak, na tang pai sawm ve, al ve. Maw. Tang, ia Sia Khai tawh ka nih vua. Joshua sung ka sim uh ciangin bang mu ka hiam cih leh, Joshua te in ah mate, Israel mite in ah Jericho pen mate, pat sagih pat ahi ve. Tua ciangin awng vo ci-in ah, tua na ot ciangin, bang ci dia, a kulhpi kicim e. Tua leh weapon mate, လက်နက် tawh tang pai vo ci ve. Kawi vak vo ci leh lo maw, tang pai ding. Tua tang pai ing a cihna pen mate, i nuntakna Jesu nungzui a tang pai ding mate. Tua အလင်းကောင်းသည်ကို, tua na tang pai a leh Jesu in ah bang ci hiam cih leh, oh, အလင်းကောင်းသည်ကို မြင်၍ mate, အမှောင်နှင့်, အလင်းနှင့် အမှောင်ကို ပိုင်းခြားကို, bang ci a, separate mate, hong khensak ding ahi ve. Tua hi-in ah ka nuntakna, oh Jesu, Topa, hih leitung piancilna tawh ka nuntakna nang gen maw, lamdang sa lua mate. Hih bang hi dan a, kei zong tun a tomno a mate, tung pan a thong ka tunna mate, tawm khat hong gen leuleu ning maw. 2019, ei Mangpau thei lo ka hih ciangin ka lawyer in ah, tua dan a Jesu ka gup a honpa ka sang ciangin mate, 2016 a khat hong gen lai ve. Court day, first court mate, ei la ka ci ling lua, ka ci ling kei ciangin tu zo lo, nasepna ka ci ling kei ciangin bang ci ling, Topa, ငြိမ်သက်ခြင်းပေးပါ, khan zo keng mate, dip ko lua ki ci ling kei. Tua leh Pasian in ah ka sungah hong gen lian. Tua leh tuang pu, nang hun khat lai a mate, na sangat mahmah laitakin ah Topa, siate mate, evangelist sia ho, tea ho sia, ပို့ပေးပါ nong cih laitakin ah na inn zang lian a mate, kong puak na tel na ci. Thei mah ing Topa. Tun tua hi leh nang bangin ah a gedantak mate, thong sungah a om mite kiangah na pai zo diam hong ci. Ka la ei thong kinuam, thong lau a, a kiling kei pen mate, Pasian in ah thong sungah na pai zo diam, nang bang a dantang mite om leh nang bangin ah na gen thei diam mate. Hong gen ciangin Topa, pai mah ning. Nang nong ompih nak leh mate, pai ning, koikoi nong puak zong pai ning. A hiang nong ompih kei leh pai kei ning ken ci. Tua leh ka sungah ငြိမ်သက်ခြင်း hong tung lian, den a lau lua pen, thong bang lut nuam, lut pah nuam e. Tua laitak a maw. Tua ciangin 2019 ciangin, ka lawyer pa in ah, plea guilty ci maw. hong winkhan sak aw le ci. Na winkhan kei kum 10, na winkhan le kum 1 teel lo ci. Kum 1 tawm zaw ciang kum 1 teel le a hiang winkhan maw. A mang tak hi le ken pen fai leng pen a zo ding kai ve. A hiang sum i neih lo, Mangpau i theih lo na tawh maw. Kei lam pan a bang ci dia, ei Kawlgam mi mate, piattana piang ciang a kuamah kihuhna om lo. Tua khat maw. Mangkangte hi le kihuh diamdiam e. Midangte hi le kihuh diamdiam. Ei Kawlgam mi hi le piattana hong muh gige hong huh vet lo ding hi e. Tua dan teng tawh en a kilel hi maw kai ve. A hiang Pasian deihna maw. Hong pai toh ciang a, tua zingsang a bang ci hiam cih leh, Tuangpu, tuni maw, tuni numei khat in a nuntakna hong huh, hong honkhia ding hi ci. Kei zong nak nuam lua, pai, tayai pai pan a, ka pai ciang a, numei khat, ka lawmte khat in a hong zui ci leh, tua kiangah, tu Pasian in a zingsang a hong hopih numei khat in a ka nuntakna hong honkhia ding ci hi ka cih leh, tua leh aman, aw, ci na. Tua leh, plea guilty ci mai ni maw. Ka muh pen winkhan in a, numei ka zong zong le kuamah lang pai mahmah lo. Tua leh Topa, kei a bang ci dia, confident nei kei nuam lua. Thong lut kul nawn lo ci nuam lua e maw. Tua leh ka pai leh plea guilty, tua leh ken, ka vai maw. Ka vai pen bang ci dia, insurance khong maw, ka hak phot kul ahih ciang a, tua pen ka insurance te pen, ka nong kai ciang a maw, hih hehpihna tawh nong suisak thei diam ka cih leh, aman taya tu ci pan maw, okay, next month ci na maw, aman nong cing to e. Tua leh ka ciah kik ciang a tua hih cable a maw, officer nu in a bang ci hiam cih leh, Tuangpu, can you wait me outside ci. Ken ka ngak a leh, let me see your paper ci. Hong en a, oh, tuni probation na pai kul hi hong ci. Taya tu ci pan a probation pen kum 1 ka khiat khit ciang a pai pan ing ci na. Hi lo hi, kum 1 na, tuni pai kul hi ci. Aw le ci na. Lawmte kiangah, tu zingsang Pasian hong hopih numei khat ci ciang, midang pai lo, amah bek ahih ciang a mate, amah hi ding hi. Tua ciang a probation na pai ning ka cih leh, aw na pai hong ci. Tua ka pai leh, thai ciang a mate, bang ci dia, ICE te mate, ICE, a thei ICE, immigration ICE maw, ICE officer ci na maw. Tuate na hong tua e. Tua pen immigration thong ah kum 2 le kha 4 sung thong kiak kai ve. Tua sungah ka lai sa Topa, migilo nak tam hi ve. Khat veng kitum kei ve. Khat tup kik ding la. Bang cia tua laitak a, Pasian na hong zang in a maw thong sungah. En, ken bang cia Pasian thu gen kei ve. Thong sungah maw, Pasian thu ka gen ciang a, tup kik la, mite na pastor hong ci. Thong sungah ten maw. A yang, tua tak a Kawlgam mi kuamah om lo, Spanish le mivomte hong in a. Tua la, thuang ngau ngau. Heh suak lua. Ka zia, ka paidan maw. A pa cil a Mangpau thei lo, Spanish pau thei lo, bangmah thei lo ka ciang a, ka lut cil hamsa lua. Tua le ei piangthak sa i ciang maw, Topa nong, nangmah nong puakna mate lungdam ing. Thong pia dang lungdam ing. Ci un khan to cetcet e. Tua le Pasian Topa Zo lai hong puak ve, Lai Siangtho sim nuam ing. Tua le Pasian ngah vet lo, ka lawmte kiang ka khak, ka vai khak a ngah lo. Tua le hih Lai Siangtho bu Manglai maw. Topa nang Kawl lai zong hong hilh khin, Zo lai zong hilh khin, Manglai zong hilh thei ni teh. Ukna tawh sim cetcet, sim cetcet. Bang cia ngai kawm maw, radio pan a ngai in a, sim in a. Tua dan a ka hih leh, suan a ciang a, Mangpau a Pasian thu gen e. Amen. Mangpau a Pasian thu gen in a. Mangpau siam i kisak pian le min hong telsak lo lailai. Min a, mi gilo ten a, tua tak a, amau room mate, mi gilo om den ahi ve. Amau in charge mate. Amau ru, amau le amau bawl e. Ru bawl in a. Tua le ni khat ni ciang a Pasian thu ka gen le, amau pen Cino hong ci e. Kei bek Kawlgam mi ka hih ciang a, Asia mi kei bek ka hih ciang maw. Tua pen, Cino, nang na thugen bang a hiam hong ci. Kong telpih keng. Thu na gen theih kei le gen tawh ci. Tua le Spanish pau a la gen thei lo, Mangpau a la bang gen thei lo. Gen kei o, na gen a leng tum ning ci. a khut tum ka mai hong lak ve, na gen lai nang tun ding, zing ciang pai hong kihawl khe ding ci. Tua le kap ke, kei zong, Topa, amau hong hilh ding maw, nang hilh ding. Kap ke, kei zong Pasian kiang ka dot leh, Tawngpu, ni khat ni ciang hihte na teci ding hi hong ci. Teci ding zong khut tum hong leng ding hi lo maw. Haksa lua hi maw. Tua ciang a bangzah tak haksa hiam cih leh, mite in a, ei, Asia mi maw, mi deih lohna khong peuh ah hong kinawl khin khin e. Lupna khong maw, kituak uh, tua tungah. Ei, sawtna ciangah engine bang kipiang kei ta na. Maw, kum 2 bang i sawt ciangah engine bang kipiang zezen kei. Thong sungah maw. Tua bang teng tawh Pasian in a hong zangzang in a, haksatna lianpi tampi takte hong cawphetpih maw. Bang hiam cih leh, Joshua sungah bang ci hiam cih leh, amau Kanaan sung a lut ding ciang mate, noptaka lut tuan lo hi. A gei, a kimkuat ah bang ci hiam cih leh, a galte in kimkuat hi ci. Tuate, Joshua sung maw, chapter 23, verse 10 hong sim ning maw. Tuni a tha kong piak nop ah bang hiam cih leh, Pasian in gualzawhna hong pia khin hi. Amen. Hi takah verse 10 sungah mate, chapter 23, verse 10. One man of you shall chase 1,000. Wow. Mihing khat in a mate, mi 1,000 pen zawhna tha hong pia ngiat ahi ve. Amen. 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 Tun, hi takah bang ci a, one man of you shall chase 1,000, for the Lord your God, he it is that fighteth for you. Ei, zawh gualzawhna hi lo. Ei, Joshua a lian 23, neu 10. A neu 10na maw. Tua takah bang ci hiam cih leh, as he had promised you. Amah in a hong promise ngiat maw. Tua hi ciangah, ya sa no a ding a mate, i zu i sa mate, i bang ci a, i mu i si uate mate. Tuate pen bang ci a, David in a Goliath pen bang ci hiam cih leh, i pa a lian mahmah hang mate. Wa, bang ci a, ka tu cing lai maw, kei ka neu lai kel cingcing kai ciangah, ka kel cing lai ci leh, vasa ka kap mah bang hi lel ding hi ci lel maw. Tua pen hih ei in a i lau uh man a mate, i zawh lo hi ve. Pasian in a i takah ci a, bang ci hiam cih leh, na khut sungah mate, na galte kong pia zo hi ci. Hih ka gal mate. Kei a ding bang hih ka vai maw, nak liat peuhmah hi ve. Kawlgam hong kipuak ding, taya tu cite na maw, songphiat kinsa. Kawlgam kipuak ding a deportation sa hi ve kei a maw. A ki deportation sa hi na, ka taya tu cite in zong deportation mate, ka sin ni nuna zong, Tawngpu, i lel hang zong phamawh kei, hong ci e, hong hehnem zezen hi na. Topa om hi mate. Tua leh thu ka nget a leh, thu ngen a lai a na wa taya yong a lian pen pa kei maw. Hi, BI hi. Tuate kiang ka khak a leh, ken gualzo ding hi. Kei a, tu ciangciang bang hang a hong sisak lo na hiam. Ken mate, confident nei. Ci a ka khak a leh, amah nesatte kiang na lai hong tung hi. Tua ciang a sawt lo a mate, a kal khat, kal khat ci ka ciang a, bang ci hiam cih leh, Tuangpu, na mu pen terminated ci. Pi song ba ciang, Allah, ka lawmte na, na vai pen a kuaman a zo ding hi kei mate. Te a, ka sitnu, sitni a pil mahmah te nangawn a, a lelsa. A hiang Pasian in a mate, Pasian khut sung i ap nak leh Pasian na khempeuh hih thei lo nei lo hi ci. Hong gen nuam ing. Amen. Tuni a, kong pai ma dek ma maw, en ka ni a, khawt dei pai kai ve. Khawt dei pai lai. Tua pen amah khawt dei ching to kina kha 10 kha 17 nei. Ka mu pen a bei ding ci geu. Lamdang lua. Mate. Green card zong ngah kik ding, citizenship zong ngah kik ding. A vek a ngah kik ding ci. Tua ka muh ciang a, ka laisai Topa, lungdam lua hi. Kei mate, kei leivui pan a nong lamto a mate. Tua na kei na mun khempeuh ah mate, nang thu gen lo ken bang gen nawn ning kei hiam? Ci a maw, Topa hong zang in. Ci ka ki-ap laitak hi na, thungetna zong hong na phawk un la mate. Sia Khai Sen tungah Hi thu late maw, ap kik ni. Amen.